Herkese merhaba. Bu videoda Kanyon Savaşı'nı ele alacağım. Kanyon Savaşı Çöl Savaşı'ndan neredeyse tamamen farklı. Birçok konuda tamamen farklı. Çünkü burada 1 vs 1 veya 2 vs 2 olarak oynamıyorsunuz. Bir ittifak tek başına, iki ittifak karşı her zaman savaşıyor. İstediğiniz tarafı seçebiliyorsunuz fakat bazen oyun sizi istemediğiniz tarafa atabiliyor. Yani tekli olmayı seçerseniz ikili tarafta oynama şansınız da olabiliyor. Eğer ittifakınızda balinalar varsa, güçlü kişiler varsa tekli tarafta kalmanın bazı artıları var. Bu güçlü kişiler sürekli olarak diğer kişileri sıfırlayacağı için tekli tarafı seçmeye çalışın. Gelin hep beraber bakalım bu avantajlar neler. Öncelikle tekli tarafta olduğunuz takdirde bu alanda düzenli olarak asker iyileştirebiliyorsunuz. Bunu diğer taraflar yapamıyor. Bakın ikili taraf bu şekilde. Alt tarafta konumlanıyorlar. Siz bu kısma ışınlandığınız takdirde tekli taraftaysanız asker iyileştirebiliyorsunuz düzenli olarak. Burada ekstradan bir diğer özelliğimiz daha hızlı ışınlanabiliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki güçlü kişiler düzenli olarak ışınlanıp diğer kişileri sıfırlayacak anlamına geliyor. Ve duvar dayanıklılığınız daha fazla. Bir kişi üstünüze ışınlanıp tek seferde sizi yok edemeyecek, yakamayacak. Belli bir sefer vurması gerekecek. Yani o zamana kadar da ana takımınız eğer üstünüzde değilse üstünüze geri alabileceksiniz. Bunun da bir artısı olacak size. Ve farklı becerilere sahip olacaksınız. Bu Kanyon Savaşı'nda herkesin bir özelliği var ve tekli taraftakilerin farklı özelliği var. Ve bunu savaştan önce yetkililerin seçmesi gerekiyor. Bu yetenekleri göstermeden önce burada askerleri göstermek istiyorum. Çünkü burada tek seferliğe mahsus tüm askerlerinizi iyileştirebiliyorsunuz. 50.000 askeriniz varsa sıfırlandığı zaman bunu bir kez kullanın ve tekrardan 50.000 askeriniz olsun, savaşmaya devam edin. Yetenekleri diğer telefon üzerinden göstereceğim. Arkadaşımın hesabından da aynı anda oynayacağım. Anlatıp oynamam bir tık zor olacak iki hesaptan oynayacağım için. Yeteneklere de buradan bakacak olursak kurallar kısmına geliyorum. Burada beceriler. Burada gördüğünüz üzere şu an ben de ana hesabımda sismik kule olarak oynayacağım. Ve bu becerilerin ayrı bir bekleme süresi var. Yani sizin normal ışınlanma süreniz bekleme süresine girdiyse beceriniz açıksa becerinizle ışınlanabiliyorsunuz. Bunu da artı olarak kullanabilirsiniz. Kaçmak için veya başkasını kovalamak için kullanabileceksiniz. Bu yetenekleri ben birileri kullandıkça ekranda size yanda görüntülerini de vereceğim. Özelliklerini de yazıyla yazacağım. Daha detaylı anlayabileceksiniz. Maç başladığı için şu an o kısma geçiyorum. Benim de güç kulesini tutmam gerekiyor. Direkt olarak bu kişilerin üstüne ışınlanmam lazım. Bir üstlerini kontrol ediyorum. Yakabileceğim şekilde ise ya kendi hesabımdan ya da arkadaşımın hesabından üstlerine ışınlanıp yakmayı düşünüyorum. Ben direkt olarak şuraya ışınlanma taraftarıyım. Diğerine de yakın olayım. İki takımda tutabileceğime inandığım için ana takımımı üstünden çıkaracağım. Aşağıda sismik kulenin ne şekilde dolduğunu görebiliyorsunuz. O puanları topladığım zaman bu yeteneğimi kullanmaya başlayabileceğim.
Dediğim gibi iki saptan oynayıp odaklanmak ve anlatmak bir tık zor oluyor. Yetenekler geldiği zaman detaylarını göreceksiniz. Bir diğer önemli kısım, çünkü bu yetenekler onun haricinde birçok şey Çöl Savaşı ile aynı. İsimler değişiyor. İki özelliğini değiştiriyorlar. Bakın, bu virüs laboratuvar dediği şey aslında nükleer silo. Onu o şekilde aslında değerlendirmek lazım. Yani mesela bakın, şu an ana hesabımda burada 4 kişi boşu boşuna duruyoruz. Boşu boşuna durmanın anlamı yok. Ben bu tarafa yardıma gidebilirim. Kendi hesabımdan buraya atlıyorum. Farklı yere de gidebilirdim. Yani bu tarafa gitmem daha önemli olurdu. Bakın mesela bu özellik. Bu özelliğin detaylarını ben yonda görseliyle birlikte yana koyacağım. Ve bunu ekstradan ışınlanma olarak kullanıyor. Yeteneği kullandığınızda normal ışınlanma hakkınızdan yiyemiyor. Sol aşağıdan ne kadar hızlı ışınlanma hakkımın geldiğini görebilirsiniz. Bunu yakamadı, ben yakayım. Ve belli süreyle size bedava hızlandırma veriyor. Bunları kullanmayı unutmayın. Yani küçük bir hızlandırma. Ve stoklanma hakkı çok az. Hep iş görüyor. Burada da bir diğer yeteneği görüyorsunuz. Dayanıklık hasarı ve askerleri düzenli olarak yakıyor. Burada önemli nokta, bu yeteneği kullanırken yanmamaya çalışın ki etkisini görebilin. Gördüğünüz gibi duvarına vurduğu zaman daha fazla hasar vermiş sayıldı. Buradaki birçok üsse vurabiliyor. Sadece tek bir üsse vurmuyor. Diğer yerleri de kontrol edelim, başka yetenek kullanan var mı diye. Bakın şu şekilde ben de kullanabiliyorum. Rakiplerin üzerinde göstermek istiyorum ki farkı görebilin. Bakın, ekrana tıkladığınız takdirde çıkıyor ve üzerinde yetenek bir nevi yazıyor. Sismik kule. Bakın, bu da can veriyor. Bu can veren. Bunu da sismik kule zannetmiştim fakat değilmiş. Bu da dayanıklılık hasarını ve belli bir oranda sizin askerlerinizi iyileştiriyor. 2 ve 3. takımımla yakabildiğim için askerleri çıkaracağım. Normalde ana takımımı kolay kolay çıkarmam fakat rakipler bir tık düşük olduğu için ana takımımı çıkarabiliyorum şu anda. Ve o takımını duvara koymuş. Düzenli olarak yanıyor. Ve burada puanlama sistemi ödülünüzü arttırıyor. Bireysel puanınıza ek olarak sıralamadan ekstra ödül alabiliyorsunuz. O yüzden savaşa girip uyumayın. Sadece bireysel puanınızı almaya çalışmayın. Daha fazla onur puanı kazanmak istiyorsanız daha çok savaşın. Ve burada görebildiğiniz üzere onu yakmadığım sürece diğer hesabın ne şekilde dayanıklılık hasarı aldığını görebiliyorsunuz. Buradan askeri çekip ona vuracağım. Üstünü kontrol edelim. İkinci takımla yakabileceksem ikinci takımla da vurmayı düşünüyorum. Deneyelim. 3 takımı duvarda yakma olasılığım yok fakat zarar yok. Biz burayı saldığımız gibi gördüğünüz üzere bayağı kişi geldi. Hızlıca geri almam lazım. Ops. Ana takımı duvarda değil. Direkt olarak tüm takımlarla yakmayı düşünüyorum. Şimdi buradakileri hızlıca yakabilmek için çok fazlalar. Yetenek kullanacağım.
Bu şekilde hasar alsınlar. Daha fazla yapabilmek için daha iyi konum seçmeye çalışıyorum. Fakat üçüne vurabileceğim bir konum yok maalesef. Dediğim gibi bazı yetenekler sadece takıma özel. Bunları önceden seçmeniz gerekiyor. Yani tek bir taraftaysanız sadece siz o yeteneği kullanabiliyorsunuz. Mesela bakın, duvar hasarımı arttırıyor ve aynı zamanda asker iyileştiriyor. Legend Arrow şu an. Buradan görebiliyorsunuz. Arkadaşımın hesabından detaylı olarak görebilirsiniz asker miktarının arttığını ve duvar dayanıklılığının arttığını. Yeteneklerinizi mantıklı kullanın. Bakın geldi. Beceriyle geldi. Saniyesinde geri gidebildi. Çünkü normal ışınlanma hakkından yemedi. Burada biri varmış. Bakın şu an ben Sahra Hastanesi'ne döndüm. Sahra Hastanesi olarak farklı yere ışınlanabiliyorum. Bir etrafı kontrol edelim. Eğer dayanıklılık hasarı az olan bir takım arkadaşımız varsa yardım edebiliriz bu şekilde. İki tarafın da dayanıklılığını arttırabiliyorum şu an. Aynı şekilde kendi dayanıklılığımı ve askerlerimi de. Ve az önce bahsettiğim sol alttan askerlerinizi tek seferlik iyileştirme kısmını unutmayın. Ve bunu aynı şekilde iki taraf da yapabiliyor. Bu tek bir tarafa özel bir durum değil. Unutmayın. Bazen yavaş vurduğuma bakmayın. Diğer hesaba da baktığım için iki hesabı kontrol etmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Bizde seçilen kişi Dexter.
Şu an yeteneğimi kullanmadığı için gösteremedim. Şimdi. Fakat ekrana nasıl bir yetenek olduğunu koyacağım. Bu ekrandan görebileceksiniz. Sezon sonu ya da daha erken bir vakitte en yüksek LP'ye çıkar işte. Olabildiğince aksiyonları göstermeye çalışıyorum. Bakın yeteneğini kullanarak ışınlandı. Belki de ışınlanmak yoktu ve duvar dayanıklılığını azalttığı için hızlıca sıfırlayabiliyorlar. Normalden daha az olduğu için, yani bize oranla daha az bir duvar dayanıklıkları olduğu için çok daha hızlı eritebiliyoruz onları. Işınlanma süreleri de çok fazla. Bundan dolayı bizim için büyük bir avantaj oluyor. Burada Bad Dexter'ın yeteneğini görebiliyorsunuz. Rakibi vururken kendini gösteremedim fakat o da duvara dayanıklılık hasarı veriyor ve askerlerini yakıyor. Diğer hesapta duvarı boş bıraktım. Işınlanma hakkım ve becerim aktif olduğu için biri üstüme ışınlandığı takdirde kaçıp onu sıfırlayacağım. Ve şu anda 7000 puan olduğu için yüksek miktarda puan kaybetmek istemiyorum. Garanti olarak kazanacağız fakat bu detayları görmenizi istiyorum. Ekranda kötü durmadığı takdirde zaten şu anda izliyorsanız eğer ekranda kötü durmamıştır ve iki hesabın ekranını vermişimdir. Gördüğünüz gibi 3 kişiye vurabiliyorum şu an. Bakın vurmadığım halde, o cam bastığı halde dayanıklılık hasarı yiyor. Beceriyle ışınlanmıştım. Şu an normal hakkımla ışınlanıp buraya yardım edebilirim. Çok fazla olmuşlar. Ve buraya odaklanırken silo düşmüş. Yani virüs laboratuvarı. Orayı tekrardan almam lazım ve birilerinin yardım etmesi gerekiyor. Yan tarafları sıfırlamaları lazım. İş başı deyip işi hızlandıracağım. Bunların sürekli virüs laboratuvarını vurmasını izlemeyeceğim. Virüs laboratuvarı için ismi yazılı olanlar vardı. Bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Direkt olarak harita bu. Önünüze de bu şekilde gelecek. Taktiğinizi bu harita üzerinden uygulayabilirsiniz. Burada ismi yazanların aslında düzenli olarak orada durması gerekiyor. Ve diğer oyuncuların kısmen yardımcı olması gerekiyor. Işınlanmalarına bağlı olarak. Şimdi bu kısma yardım lazım. Bu ikisini sıfırlayabilirim 10 saniye sonra.
Yeni duvara asker koymadığı için direkt olarak tüm takımları çıkarıyorum ve asker yenileyebileceğim için sorun etmiyorum. Yanarsa da umurumda olmayacak. Bu maç durumu için bunu yapıyorum. Tabi normalde bunu yapıp risk etmem. İlk üssü kontrol ederim, askeri var mı yok mu diye. Özellikle çöl savaşında askerler yanınca hızlandırma kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Diğer hesapta tekrardan beceri gelmiş ve ışınlanmam da aktif, o yüzden takımları çıkarabilirim üstümden. Diğer hesap üzerinden buraya yardım etmek zorundayım. Buradan yetişmesi iyi oldu. Bakın birçoğunun askeri kalmamış, o yüzden o kadar az eksiliyorlar. Normal şartlarda 20 vs 40 olması lazım. Rakiplerin bir tane ittifak eksik girmiş ya da iki tarafta eksik girmişler. Temel mantığı bu şekilde. Daha da uzatmak istemiyorum. Hem sıkıcı oluyor, hem iki hesapla oynandığı için benim açımdan da zor oluyor. Kafanıza takılan şeyleri yorumlarda sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Düzenli olarak video atmaya çalışıyorum. Kafanıza takılan sorular hakkında da videolar yapabilirim. Yeni başlayanlar için veya ileri seviye oyuncular için birçok şeyi test ediyorum. Sizin kafanıza takılan şeyleri de test edebilirim. O yüzden yorumlarda sorun. Ben de elimden geleni yapmaya çalışayım. Görüşmek üzere.